¡Oídos! Tápense los oídos. ¿Por qué aparte los oídos? Vente para acá. No te acerques, espérate. Que te vengas para acá, deja pasar más tiempo. ¿Qué fue? ¿Cuál es la urgencia de recogerla? 2 minutos con 15 No segundos. más tiempo, papá. Necio, no, cállate. El otro tardó más tiempo. Se acerca tu cara, Mete primero la cara. Ay, a ver. Ya déjenlo.